Ra·baenga na·songona sagal nalsaoni ku·rangrangko. Aro A·chik a·songo donggipa niksenggipa manderangniko. Ong·katangenga ka·tongoni tata na·songona. Na·simangni ku·rangko na·simangni ka·sagiparangona ku·atrang. Jeon an·ching grongrikrang. Nisoenggipa sakantikon changsatai Ku·atram channel-ona rimchaksoa. Ripengrang, 2022 bilsio mai ong·na am·enga na·song ma·siama? Robol kal·ako namnikgipa manderangde ma·sigen, maina 2022-o FIFA World Cup kal·enga. Aro ia badia biapo kal·enga ripengrang na·song ma·siama? Ian a·gilsak gimiko man·e cha·batgipa songjinma jekon Qatar ine agana ua songo ia football FIFA World Cup-ko kal·enga. Uni gimin hai an·ching ia World Cup kal·nagipa biapko on·tisa niatchengna. Ripengrang na·song dikdiksa skang mangmang Qatar songjinmako nikangaha, jean a·gilsak gimikko man·e cha·batgipa biap, aro ianon 2022 bilsio Football World Cup FIFA-ko kal·na gita am·enga. Indaken ripengrang, da·o an·ching A·chik a·songoni saksa ia Qatar songjinmao donggipa donga, Valerian Mri Sangma. Anga biko dingtangmancha angni channel-ona rimchaksona gita sikenga. Indakeman Valerian-ko anga dingtangmancha mol·molatna gita sikenga, na nang·nigimin on·titi talatode mitelbegen. Pilaknan salam, marhaba, ahlan wa sahlan, sala ba sala. Angni bimingko Valerian Mri Sangma minga, nigimin anga Tura Lower Hawakanani ong·a. Nigimin angade an·tangde poriade Hyderabad-o physical and yoga therapist daka. Valerian, anga nang·ko dingtangmancha mol·molatna gita sikenga, na·a Qatar songjinmaona re·angemingna mai dake kam ka·eaha, na·a iani gimin chingna che·em che·em aganatode mitelbegen, maina na·a ia gimikko chingna talie aganatgenchim ong·ode, nisoenggiparangoni chadamberang, jemangan gipin songo kam ka·na gita sikenga, ba foreign-o kam ka·na gita sikenga, uamang name tale ma·sigen, uni gimin na·a che·em che·em aganatode mitelbegen. Da·o ia angni Qatar-o man·baanide anga direct-de man·baja. Anga India-rango anga bilsi gittamang kam ka·chengaha, experience ra·chengaha. Uni ja·mansa anga ia Qatar-de angni second-gipa abroad country-o ong·engasajok. Skanggipade anga Dubai-osa ka·chenga, bilsi gittamna. Jensalo angni college-oni anga poria matchotaha. Uni ja·mano chingna job recruitment ba campus interview-rang donga. Digemin campus interview-rang dongani ja·mano anga angni skanggipa job placement-o man·chenggipade Lucknow ong·a. Lucknow-chi anga select man·angaha. Lucknow-chi select man·angemingna Lucknow anga bilsisa kam ka·aha. Bilsisa kam ka·ani ja·mano anga Delhi-china transfer ka·angaha. Delhi-oba anga bilsisa kam ka·taia. Delhi-o kam ka·ani ja·manode angna Jaipur, Rajasthan-oni angna aro ge·sa offer sokbaaha. Jekon aganode nambata package ba nambata salary namo. Dikemo angaba an·tangba nambata package-rangna nambata salary-rangna offer on·ani gimin angaba bisongni offer on·ako ra·chakaiaha ro. Dikemone anga Jaipur, Rajasthan-chi angjok. Jaipur, Rajasthan-chi angani ja·mande anga Jaipur, Rajasthan-o bilsisa atamangde ka·a. Jensalo anga Jaipur, Rajasthan-o bilsisa atamang ka·engon, angade an·tangde bilongen newspaper-rangba porena namnika, aro dike Googles-rango kamrangba sandina namrikronga. Maina angade an·tangde man·e cha·gipani depantegipaba ong·ja. Angade an·tangde middle class-ni depantegipasa, bi·sasa. Dakemingna aro angade an·tangde chononin struggle ka·emingna, an·tangni life-na struggle ka·emingna dal·bagipasa. Dake struggle ka·e ka·e dal·bani ja·mano angade mai agana kamrang je maibarango, online-rango dake bano vacancy donga, bano vacancy dongja uarangko am·emingna apply ka·ronga. Dakemingna da·o ia manderangni a·palchi kam ka·ani gimin angaba an·tangba mikbokade mikbokaro. Manderangde a·palchi kam ka·enga, basakon angaba a·palchi kam ka·na man·gen. Porina a·songchi angnaba nokkoba patiode namgenchim inemingna salantin salantin newspaper-rango niemingna, Googles-rango niemingna, maiba dake website-rango angni jekai da·o an·ching India-oba naukri.com donga, daken da·o Qatar-oba Qatar Global, gulfnaukri.com, Bayetrang website donga. Dakeming angade mai agana, ia gulfnaukri.com-o angni CV mangmangkosan angade an·tangde submit ka·e mangmang donaia. Ade an·tangkode ade select man·gen ineba ade ka·dongjachim. Dakeming mai agana submit ka·ani ja·mano jasarongde ong·genkon. Jasarong ong·ani ja·mano angna call sokbaha. Call sokbaemingna angko sing·ata bisong, angade kenangaba kenpila aro maina ia abroad-oni dake mobile-ko number-ko nisoan uo United States of Emirates inemingna ong·katajokon angjan hari. Banoni ia number inemingna ade receive ka·naba kentaiana. Ba jeba ong·bo, receive ka·jok. Receive ka·ani ja·mano bisong ge·sa company-ni angna call sokbaa. Uni ja·mano ang bisong angko phone ka·eming sing·ata, amikama inemingna. Oe, anga amikaba. Ja·mande bisong angko aganta, nang·ni CV-ko chinga man·soaha, chingni company-o nang·ni job profile gita vacancy donga. Na ka·na namnikgenchim ong·ode, na chingna somoiko on·bo. Na mai salo na·a free ong·gen chingna aganatbo, un salo chinga nang·ko interview, nang·ko online gita ba Skype gita chinga interview-na conduct ka·na gita man·gen inemingna aganta. Chingaba unode bang·bata manderangan ia company-o kam ka·giparangde day off ine agana jokona salsa mangmang chutti man·gipako mo. Dakeming salsa mangmang chutti man·pa. Ua angni salsa mangmang chutti man·gipakon angaba bisongna angni free ong·gipako aganataharo. Anga dake daka salo free ong·gen ineming. Dakeming uan salo bisongde angko interview ra·aha, interview ra·aha, interview ra·emingna aganataha. Nibo, chinga nang·ko indinari free recruitment ka·enga. Nang·chiko tangka pilsaba ra·jaenga, gongsaba ra·jaenga. Nang·na chinga batesa free visa on·enga, free flight ticket on·enga. Na·a aro iano kam ka·na re·bajokode na·a indinari nang·na accommodation-koba on·gen. Na·a banoniko dake free-ko man·gen. Na·a gipin agency-ko rim·eming na·a kam sandiode na·a gipin agency-rangna na·a lakni lak gamna nanggenchim, ineming bisongba angna aganaha. Interview-de matchota, interview matchotemingna result-rangkode antisani gitarang ong·gen, result man·a. Select ka·a. Dakemingnade mai agahana. Interview ra·ani ja·mano, antisani ja·mano angade offer letter sokbaha. Jen salo offer letter sokbahama inode angna Goa-oniba ge·sa company-oni offer on·enga. Ge·sa company-oni offer on·ani ja·mano angade uchi uchi dakengaha, bachikon ra·gen. Goa-chikon choose ka·genokma, select ka·genokma, ma Dubai-chikon select ka·genokma ine angade bachi jaja jiji dakengaharo. Dakeming ade mai agahana, ripengskarangchi hostel-chi am·eming sing·aha. Mise bisongni suggestion-ko ra·aharo. Nibo ripengrang, angkode dake Dubai-oni dake kamrang on·engachim free na, dake cha·a ringa free aro gimik maiba flight ticket, visa-rang free ine inenga, ade mai dakgenoksa ine. Bisongde, nang·ni skasa. Chingade mamingkoba agana man·ja ine. Una angade angni ma·gipa, pagipa ba mahari ma·drang relatives-rangchi sing·ataha. De kam man·engachim, angade mai dakgenoksa ine. Bisongde angko manengasa manengpila. Re·angja maija a·palchi, dita na·a, saksan na·a, a·palchi kam ka·na re·angenga, nang·ko bisong kam on·na nokamatenga, ma maina nokamatenga, maike ma·sia. Nang·ko uchi habi jabi ong·na nangjokode, sawa nikatgen, darangba nikatjawa. Ineming bisongde angni ma·gipa pagipa ba mahari ma·drangna angko dakesa manengpilaromo. Aro bisong dake intaia. Nang·ni ska, na·a try ka·e nina ong·ode chinga da·oba chingni beng·ako maibako ong·ba na·a namniktaijawa, nang·ni skasa inemingna bisongde agantaia. Ja·mande angaba an·tangba jeba ong·bo, Nokgipani ka·saachimo, Nokgipao bi·emingna angaba ua maibaniko, Dubai-oniko select ka·aha. bisongni offer letter-rangko accept ka·ani ja·mande bisongan procedure gimikrangko step by step dakatenga. Indiba angni uchina Dubaichina re·angna skangde bisong angna medical-na lekkarang on·ata ne. Dakemung India-o, Delhi-o anga an·tangni medical-rangko check ka·na nanga. Angni ka·tongni tuberculosis, dakemungnade lungs-rangko bisong check ka·gen. Aro unbaksanaba nang·ni HIV AIDS-rangko, hepatitis B-rangko bisong check ka·a. Uno positive man·genchim ong·ode na·a ma mingsaloba na·a a·palchina kam ka·na bisong nang·ko select ka·jawa. Dakemung angaba nokgipani ka·saachi gimik medical-an clear ong·pa. Clear ong·ani ja·mano bisong angna flight ticket on·ataha. Flight ticket on·atani ja·mande angade an·tangan saksanan airport-chini angaha. Airport-chi angemungna angade ian skanggipa a·bachenggipa, mamung daknaba ma·sija, immigration-o maidake dakna nanga, mamungkon ma·sija. Dakemung angade ma·kahana manderangni dakakon niemungna ki·sang ki·sang bisong ja·rikpaemungna mai dakenga, mai dakjaenga, uko niemungna angade bisongni dakako ja·rikpaemungna skiaro. Uni kosako angade an·tangde tangkaba dongja ne. An·tangni jasani beton mangmangko 20,000 mangmangko ra·emungna a·palchina, abroad-china re·baa chanchibo. Uno angni ripengrang angko kal·akrikenga. Na·a 20,000 mangmangsan na·a ra·e angenga abroad-china. Ia mai chu·onggen? Ia 20,000-ko na·a airport-o exchange ka·jokode baita on·gen, on·tisisan ong·aigen bisongchide. Nang·na mamung gitaba chu·ongjawa inemung aganataha. Dakemungnade angaba mai dakgen, tangkaming dongja, ripengskachiko tangka ra·chaknaraba bisongba tangka dongtaija. Ja·mande angade ma·kahana jeba ong·bo Nokgipan dakchakaigen inemung angade Nokgipao bi·pret angemung i·baijok aro ripengrangba dakena. Na·a uchi angenga. Nang·ko airport-o bisong nisrojajokode aro uchi nang·ko habi jabi dakna nangjokode, na·a re·bapilnarang am·jokode, na·a maidake re·bapilgen, nang·o tangka paisa dongjaode, inemung aganata. Ja·mande angaba an·tangba kenna paksa, daka paksade daka, indiba mai daken, Nokgipao bi·emung, Nokgipan ka·dongaia angaba, Nokgipan jekoba, jakoba cholde on·aigen inemungna angaba ka·dongen re·bajok. Re·baemungna uan boarding pass gimikko matchotemungna re·baani ja·mande angade ma·kahana airport-o sokbebejok. Airport-o sokani ja·manode ua Dubai-o airport-o land ka·ani ja·mande anga tangka exchange ka·jok. Tangka exchange ka·ani ja·manode ua angni tangka 20,000-de Dubai-ode 1,000-san ong·enga ne. Dakemung 1,000 man·a exchange ka·ani ja·mano. 1,000 man·ani ja·mano angade ma·kahana chanchitaijok. Are, ia 1,000-de mai ong·gen iano? Mamung gitan ong·jawa. Angko ia company-ni manderang rimna re·bajajokode angade main dakgenok? Re·angpilnaba tangka dongja. Hotel-rango dongnaba tangka dongja. Chu·ongjawa 1,000-de inemung angaba chanchiaro mo. Dakemungna unoba angade Isolo bi·taia. Isolo bi·taemungna angade Nokgipan maiba ka·dongemungna angni an·tangni maiba bosturangko ra·emungna angade a·palona ong·katbaha. A·palona ong·katmotngo tik tak ua manderangko ua airport-o sengsokgipa dongaba, ua banner-rangko ra·emungna. Daken angkoba beben bisong company-ni mande saksa, dake banner ra·emungna biming aro company-ni bimingko seaha. Dakemung angade ma·kahana, uko ua mandeko nikatani ja·mansa angade an·tangde gisik dongba, srang baksrang dakaha ro mo. Srang baksrang dakaha, dakemungnade uan chinga handshake-rang ka·e, handshake ka·emungde, bisongan angko welcome ka·emungna rimangaha. Rimangemungna bisongan gimik accommodation-rangkoba on·jok, jekon agane dongchakanikoba on·jok. Dakemung dongchakani on·ani ja·mande anga salgnirangde rest ka·akon. Salgnirang rest ka·ani ja·mansa anga kam ka·na a·bachengaha, salgnini ja·mansa. Da·ode ma·kahana, salgnini ja·man kam ka·na a·bachengaha, dakemung Dubai-o anga bilsi 3-de ka·a. Da·o Dubai-o bilsi 3 ka·ani ja·mano, aro angade gipin country-china kam ka·naba try ka·aha. Means gipin country-chinaba angade aro gipin gipin country-rangchiba ka·na sikdapaharo means de da·o anga jekon agande da·o anga Dubai-o ka·engjokba. Dubai-o ka·ani ja·mande gipin a·songoba anga ka·na sika, uchiba ka·na sika, uchiba ka·na sika, uarang gimikkon anga dake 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 dakemungna apply ka·aharo anga gimik, means Europe country-oba apply ka·a, Middle East-rangoba, gipin gipin biaprango ka·a. Dakemungna uno mitingba angade ge·gni company-rango man·taia. Ge·sa company-de Saudi Arabia-ni ong·a. Dakemung ge·sa company-de Qatar Doha-ni ong·a. Dakemungde angade ua Qatar-nikon bisongni offer on·atako angade accept ka·aha. Maina da·o anga Dubai-o ka·enga, anga Dubai-o bilsi 3 experience dongani gimin bisong Qatar-onide angna nambata package ba nambata salary-na angko bisong offer on·aharo. Uko angaba accept ka·jok. Accept ka·ani ja·mande angade ia Dubai-onide direct-de Qatar-china re·angna man·ja ne. Qatar aro Dubai-de bisongde bobilsa. Aro bisongde flight-rangba jekon agande aeroplane, bisongde watgrikja ge·gni country-chinan. Dakemingde aro ma·kahana Dubai-nikode resign ka·chengaha. Dubai-niko resign ka·ani ja·mande India-ona re·bachengjok, India-o re·baemingde angade ma·kahana ua Delhi-o angni ripeng baksa angade dongaha. Angni ripeng baksa Delhi-o dongmitingo, Qatar-oni dake medical member-rangna lekka watattaiaha, check ka·na, test ka·na. Dakeming angade da·ode Delhi-o an·tangni ka·tong, X-ray, tuberculosis, HIV, AIDS-ko test ka·taiaha. Unoba Nokgipani ka·saachi gimikan clear ong·a. Uni ja·mansa bisong angna visa-rang email gita watata, dakeming angna flight ticket-rangko watata. Uni ja·mansa anga Doha-china, da·o ia Qatar-ona anga re·baaha. Da·o Doha-o angni join ka·ade kam mija bilsi September 22-oni da·ona kingking ja 10-de gapengaha oe. Da·o na·a Qatar-ora maidakgipa kamko ka·enga? Da·o ia angni kam ka·enggipade anga hospital-o ka·jaenga. Anga clinic, health and wellness-o ka·engamo. Hospital ming apsan ong·aia. Dakeming angni ia job profile-de physical and yoga therapist ine agana. Physical therapist-de physiotherapist ming apsan. Dakeming na yoga therapist-de yoga non na·song ma·sigen da·ororoni sasongde yoga is a part of exercise ine aganamo. Dakeming ia exercise-rangko jakkaleming na chinga manderangko be·enni bakni sa·dika ba problem ong·giparangko chinga reduce ka·na gita ba solve ka·na gita man·amo. Ia physical therapist ine aganon, da·o angni ka·enggipade chinga da·alo jemangan dake injure ong·enga ba greng, ja·tong sa·dika, sa·kama aro muscle-rang problem ong·engamo. Muscle-rang sa·dikenga dakgiparangko chinga machine-rangchi chinga, dingtang dingtang machine-rangchi chinga treatment-rang ka·a. Dakeming nade aro chinga jakchi manual-ba ka·amo. Aro chinga sports therapy-ba donga. Sports therapy ine aganon ua sports kal·giparangko miksonga. Jekai hockey, rugby, football, cricket, dake dakgipa kal·giparangon jensalo kal·engachim bisong accidentally man·eming na sa·dika sa·kama dakgiparangko, injure ong·giparangko chinga treatment-rang ka·ronga. Dakeming aro mingsade reflexologist ine agana. Reflexologist-rangko chinga ka·a, iade an·chingni ja·pao ka·a treatment. Ia reflexology ine aganon an·chingni ia ok ning·ao gimik organs-rang donga. Ia organs apsan daken an·ching ja·paoba donga. Ua dakgiparangko chinga treatment-rang ka·amo. Ia dakgipa treatment-nade je manderan constipation ba digestion problem, sinusitis, arthritis dakgiparang, diabetes-rang dongamo, ua dakgiparangko chinga reflexology treatment ka·eming na chinga namatna gita man·a. Aro chinga da·o dake autism ba abnormal dakgiparangko chinga dingtang dingtang machine-rangchi exercise-rang ka·atenba bisongko improve ka·na gitamo. Da·o nikenga autism ine aganode saobarangde name ra·maina man·ja, saobarangde, maina angaba an·tangba an·tangni jonggipaan autism donga. Biade an·tangde angni jonggipade cerebral palsy ong·a. Taningni nerve-ni problem dongamo. Dakeming na ua dakgiparango chinga exercise-rang ka·ata. Exercise ka·ateming na improve-rang ong·atna gita man·a. Chinga yoga-rangkoba ka·ata. Patient-rangko, jekai da·o ia coronavirus ba pandemic-ni somoio an·ching nikna gita man·enga bang·bata manderangan depression, anxiety aro stress-rang bang·amo. Ua dakgiparangko chinga meditation ka·ateming na chinga reduce ka·na gita man·a. Maina meditation-de bilongen nama an·chingni body, mind and soul-na, jensalo an·ching meditation ka·genokma unode an·chingni be·enni bakni negative energy-rangko an·ching out ka·na gita man·a aro positive energy-rangko an·ching ra·bana gita man·a. Diakgipa meditation-rangko chinga kal·atenba chinga member-rangko, patient-rangko jemangan depression, anxiety, stress donga ua dakgiparangko chinga reduce ka·na gita dakchakamo. Ia dakgipa kamrangko anga ia da·o Qatar Doha-o ka·enga aro Dubai-o anga ka·a. Ia nang·ni kamara government-ni under-oma? Da·o angni kam ka·enggipade government-ni ong·ja. anga private limited ba private company-osa ka·enga. Indakemna anga private company-ni bisongni through-sa anga salary ba betonrangko man·enga. Ia Qatar a·songo kamrangko man·nara altuama? Altuade altujamo, nang·o an·tango struggle ka·aosa pangchakaia. Indakemna hoe beben da·o chinga Qatar ba Middle East-o gital gital government-rang ong·ani gimin on·titi neng·nikaniko man·kalenga. Government-ni aganon, chinga ianode Middle East-ode king ba queen ine aganamo. Indakemna king-rangkode sheikh ine agana. Indakemna queen-kode sheikha ine aganamo. Bisong gital rules-rangko tariani gimin on·titi kam ka·narang man·naba neng·kala. Indimangba bisong recruit-de ka·kuenga, gipin gipin country-rangchiko. Indakemna na·song kam ka·na sikgenchim ong·ode a·palona ba abroad-ona kam apply ka·na am·genchim ong·ode at least na·song dal·dalgipa city ba metropolitan city-rango na·song experience ba kam ka·emingna experience ra·e ra·chengbo. Experience ka·e ra·ani ja·mano na·song ua da·o Middle East-o website-rang donga, job link-rang donga, jekai naukri.com, gulfnaukri.com, Qatar Global, gulfmedical.com, aro bayt.com dakgiparang donga. Uarango na·song an·tangtangni resume-rangko name tariemingna submit ka·na ba update ka·emingna donna gita nanggen. Aro update ka·ani ja·mano unon kam nang·ni job profile gita kam sandiemingna vacancy donga donggijako nikemingna na·a apply ka·na gita man·gen. Nang·ni CV name tarigenchim ong·ode name nambate ba professional ong·emingna na·a tarigenchim ong·ode bisong nang·ni CV-ko namnikemingna bisongo an·tangtangan nang·na email ka·ataigen. Interview-rang ra·na, Skype interview-rang ra·na gita email ka·atgen. Uno na·a an·tangni interview-na gita date-rangko fix ka·na gita man·gen. Valerian, na·a da·o a·gilsak gimikko man·e cha·batgipa a·songo dongenga. Uchi dongmiting somoio na·a Garo Hills-nara simbrama simbraja? Aro Garo Hills-ni mairangna na·ara uchi dongo simbrabata? Atchiram a·songtang Garo Hills gitade ong·bebeja. Jechi dongoba, jechi re·anggenchim ong·oba mo. An·chingni Garo Hills-ni a·palo ba Meghalaya-ni a·palo ong·genchim ong·oba, North East-ni a·palo ong·genchim ong·oba, India-ni a·palo ong·genchim ong·oba, an·tangni atchiram a·songtang gitade ong·ja. Maina an·chingde chononin an·chingni cha·a ringa ba daka rikade bilongin dingtanga. Indakeming ia na·kam bitchirangna anga bilongin simbraa, ianode na·kam man·genchim ong·oba, an·chingni Garo Hills-ni na·kam gitarang namarangkode man·ja. Aro angade an·tangde wak be·en cha·na namnika. Indakeming an·ching Garo Hills-ni wakrangna bilongin miss ka·a. Da·o Qatar-o wak be·en man·genchim ong·oba wakni damrangba raka aro taste-ba dongja, chibrokaiamo. Aroba an·chingni Garo Hills-ni me·surangna, jekai ta·bilchu bijakna, sojina bijakna, apple kana, modupol bibalna dakgiparang, aro kimka dakgiparang, ang·kerangna, echalukrangna, ia dakgipa cha·anirangko angade bilongin miss ka·aro. An·ching Garo Hills-ni balwaming da·o city-ni balwarangde bilongin dingtangamo. Da·o an·chingni city-rangode pollution-rangba bang·a, maini a·sel ua industry-rangni a·sel, industry ba company-rang bang·ani a·sel bilongin balwarangba namgijarangko man·amo. Uarangko chanchiatode, uarangko niatode, an·chingni Garo Hills-de da·o dipat namkuenga ineba agana man·enga gadang chikking. Maina da·o dipatba an·ching Garo Hills-rangode balwa namgiparangko man·kuenga. Aro unbaksanaba an·ching a·brioni chi jokgiparangkoba chi fresh water ine agana, uarangkoba an·ching name daken man·kuengamo. Oe beben da·o an·ching Garo Hills-rang, an·ching Garo Hills-ba bilongin dingtangengjok, salrangba ding·baengjok, maini a·sel an·ching da·o an·tangtangni manderangni a·selan ong·enga. An·ching an·tangtang manderangan bol wa·arangko ripingjaengani a·sel, detpretprete jakkalani a·sel, an·ching ia Garo Hills-ba bilongen dingtangbaengaha da·odemo. Dakeming an·ching ia da·o Garo Hills-rangko maiba apsan dakatpinade an·ching an·tangtang manderangosan ong·aigen. Dakeming oe an·tangni atchiram a·songtangkode jechi re·angoba an·tangde gualnade man·ja. Valerian, anga nang·ko dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi mitela. Na·a somai jokjagenchim ong·oba Ku·atramona re·bana gita kusi ong·aha. Da·alo nang·ni aganako nikrikemingna bang·a chadamberangan ma·sigenok. Haida saoba foreign-chi ba abroad-chi kam ka·na sikgiparang donggenchim ong·ode, da·alo nang·ni aganako knarikemingna ma·sirikenggenok. Uni gimin anga nang·ko chadamberangni paloba dingtangmancha mitelatenga. Indaken ripengrang, da·alni Ku·atramde ianon matchotaiaha. Indiba na·simang sakantiko na·simangni support-ko on·ani anga gisik ka·tong gimikchi mitela. Indaken mikkangchango na·simang sakantiko nika nikkujana kingking. Sakantikon salam.